Asalibonani bakwethu, sithanda ukubonga bana sihlangane ngemva kwesikhathi eside. Sibonga abafundisi bethu, mfundisi uOB Mpofu lomfundisi uCK Mpofu. Siyabonga ukubana balapha bafundisi. Lingamukela abalaleli. Salibonani balaleli, siyalamukela kuhlelo lwethu Buza iBhayibhili Likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyalamukela njalo kuhlelo lwethu lale iviki. Okhulumayo ngumfundisi uOB Mpofu. Siyabonga. Siyabonga balaleli, bafundisi. Siyalamukela. Siyabonga mfundisi. Ama-camp meeting abenjani? Hayi, ama-camp meeting asibusisile ngemva kweminyaka singasayi kuwo. Awu, haleluya, haleluya. Hayi, inkosi isivulele. Yeah. Ya sesilambile kakhulu. Hayi, siyabonga. Sidlile sasutha. Themba libe lethuba elihle. Kakhulu. Ye, balaleli siyabonga kakhulu ukulandela kwenu uhlelo. Ngiyethemba ukubana udadewethu Mbali walinika umbuzo kuviki eliphelileyo. Uzamemezela abaphumeleleyo kumbe ophumeleleyo ukuthola iBhayibhili. Ngizamnika lelo thuba ukuthi akwenze emsakazweni. Kodwa liqaphele ukuthi kumaviki alandelayo angizukulitshela ngizalijuma kulombuzo engizawuletha oqakathekileyo. Kulogwalo-ke esilunika mahala kungela mbadalo luthi lona When God Said Remember. Lolu gwalo ke siyakunika, ungavele uthumele ukuthi ngicela ugwalo oluthi When God Said Remember, sizakuthumela lolu ugwalo. Bafundisi, lamhlanje sikhangela isabatha labaprofethi kuTestamente elidala. Ake sikhangeleni lindaba. Uthini uIsaya mfundisi ngendaba yesabatha labaprofethi ngesivumelwano? Siyabonga mfundisi. Sizafunda incwadi ka-Isaya ngu-56 ivesi ngelika-6. Yebo-ke. IBhayibhili lithi lona-ke labezizwe abazihlanganisa lenkosi ukuyikhonza lokuthanda ibizo layo babe yizinceku zayo bonke abagcina isabatha bengaloni bebambelela esivumelwaneni sami. UNkulunkulu lapha uyakubeka kube sobala ukubana-ke ukugcinwa kwesabatha kuhambelana lokugcina isivumelwano sakhe. Abesekubeka futhi ukuthi bonke okumele baligcine leli sabatha kasomaJuda kuphela, kodwa-ke labezizwe labo kumele bagcine lolu suku, ukutshengisa ukuthi kuyisivumelwano phakathi kwethu loNkulunkulu. Kuhlanganisela wonke umuntu omthandayo uNkulunkulu kumele alugcine lolu suku. Ngicabanga ukuthi umfundisi nxa ufuna ukusincedisa ibala lithi isivumelwano njengamafitshane, kuyini isivumelwano? Omunye uyabe esithi isivumelwano, isivumelwano kuyini khona? Isivumelwano yikuthi uNkulunkulu uyabe esithembisile ukuthi lingenze nje ngizalenzela lokho. Lathi singakwenza khona lokho, uNkulunkulu uvele uhleze egcwalisa lokho asithembise khona. Ngamanye amazwi ngingathi isithembiso ngamafitshane. Kusesekudala yikho yini lokho kwakuthiwa khona liyabhalelana phansi? Kunjalo. Ye, omunye laye afake ilokhuza yakhe laphana ukuthi liyavumelana. Yebo. Ngiyakhumbula ukuthi kwesikhathi kufaka inqumbi yamatshe. Kunjalo. Ukuthi hayi sesivumelana ukuthi into lizahamba ngalindlela. Kunjalo. Kube lobufakazi. Yes. Ye, so isabatha uthi kuyisivumelwano. Kuyisivumelwano. Ye, nxa sikhangela indaba yesabatha njengesi kuleba lithi isibonakaliso mfundisi Mpofu. Ye. Sizakhangela indaba yesibonakaliso lapha ku-Ezekiel ngu-20 ivesi ngu-12 lo-20. Ithi yona futhi ngabanika amasabatha ami ukuba abe yisibonakaliso phakathi kwami labo, ukuba bazi ukuthi mina Nkosi ngiyabenza babe ngcwele. Uvesi 20 abesisithi yena lihloniphe amasabatha ami ukuba abe yisibonakaliso phakathi kwami lani, ukuba lazi ukuthi ngiyiNkosi uNkulunkulu wenu. So lapha iBhayibhili iyasichasisela ukuthi isabatha liyisibonakaliso kumbe liluphawu phakathi kwethu loNkulunkulu. So nxa sikhuluma indaba yophawu sikhumbula izifuyo, ukuthi izifuyo ziyabe zilophawu olwakondlovu luyabe kuthiwa ngolwakondlovu kumbe umtshiso. Kumbe umtshiso. Abazibonayo bayakwazi ngezakondlovu. So isabatha liyabonakalisa kumbe liyaveza ukuthi thina singabakaNkulunkulu. Ukuligcina kutshengisa ukuthi singabakaNkulunkulu. Njalo liyisibonakaliso sokuthi uNkulunkulu uyasingcwelisa. Nxa uNkulunkulu esingcwelisa sikhumbula ukuthi kudala into ijaha lasithi lingakhonjwa yintombi lalisuka lithi hayi ngisadinga imali yamalobolo, kodwa ngenxa yokuthi ngiyakuthanda salubambe lapha ngiyenzela ukuthi ngingaphenduka sibe sesitshada. So kulento okuthiwa yisibambiso, kwakungaba lilembu kumbe kube ngenye into eligugu. So ijaha nxa lalikhatshana lidinga imali, intombi ingafuna ukungathi silingeka, yayikhangela isibonakaliso lesiya. Nxa bekhona abanye abayisondelelayo. Ye, ibisikhumbula ukuthi kulejaha lami elingithandayo, nansi isibonakaliso. So isabatha liyisibambiso, liyisibonakaliso esokuthi uNkulunkulu uyasingcwelisa, uyasithanda, wasidala. Every seventh day of the week siyakukhumbula khonokho, ngoba siyabe siligcina, sikukhangele. Akula jaha elingasikhohlisa. Hayi, akula muntu ongasiyenga sicine sisikhombe elinye ijaha ngaphandle kwaNkulunkulu owasidalayo, ngoba silesibambiso samaviki wonke. Mfundisi, ngumfundisi, lokho kukhona yini okwezibambiso khathesi kumbe okusele? Khathesi sokulama-engagement ring. Yikho sebekusebenzisa khathesi. Ye, kodwa umcabango wesibambiso Lokufana, yes. Lokufanana. Yes. Siyabonga, mfundisi. Singakhangela umahobo ngu-92, mfundisi CK, ukhuluma ngani? Siyabonga, mfundisi. Ngamafitshane, ngeke siyiqede yonke. Ye, safunda amavesi ayisithupha awakuqala. Bese sigcizelela ukubana ke ukhuluma ngani umahubo. Uthena ke kuhle ukubonga inkosi, ukudumisa ibizo lakho wena ophezu konke, ukutshumayela uthando lwakho olungapheliyo ekuseni nobuqotho bakho ebusuku, ngokuchaya icaco elilentambo ezilitshumi langecaco elikhala kamnandi, ngoba wena Nkosi ungithokozisile ngomsebenzi wakho, ngomsebenzi wezandla zakho ngiyahlabelela ngokujabula. Yeka ubukhulu bemisebenzi yakho, Nkosi! Imicabango yakho izikile kakhulu, isiphukuphuku singeke sikwazi, lesithutha singeke sikuqedisise lokho. So sinanzelela lapha ukuthi umahubo ngu-92 lapha uyagcizelela lokuthakazelela imisebenzi kaNkuluNkulu ayenzayo, wayiqeda ngosuku lwesabatha, waphumula ngalo. So lolu suku lolu, njengoba ke sike sakuthinta emuva ngale, kayisilo lwamaJuda, kodwa ngelethu sonke, ukubana ke kumele siyibonge inkosi ngalokho esenzele khona, siphinde futhi siyidumise ngenxa yemisebenzi yayo lalokho esikubona eyasenzela khona. Ngenye indlela, mfundisi, asosuku lokudangala. Hayi, sosuku lokudangala. Usuku lokuthokoza. Kakhulu. Sibonga, sidumisa. Mina ngiyakhumbula ukuthi umama wayesiphekela ukudla okumnandi kakhulu ngosuku lwesabatha. Akumelanga ukuthi abantu kube lusuku abathona behawula. Bebunile. Bebunile, ye, bebunile, belengisa amakhanda njengabo babhemi. Hayi, lusuku lokuthokoza. Kakhulu. So ihubo lika-92 liyasikhumbuza khona lokho. Ngibona ngani abafundi beBhayibheli abaningi bakhumbula ukuthi laleli hubo elihutshwayo, ngoba ingoma phela le. Ingoma le. Ye, yayingoma eyayihlatshelwa nxa abantu bethakazelela, bethokozile. Bekhumbula uNkulunkulu obadalileyo. Siyabonga, mfundisi. Nxa sikhangela kule ndaba u-Isaya akhuluma ngayo, mfundisi Obi, laphayana ukuthi liyintokozo. Ye. Kunjalo. Lapha sesikhuluma nge-attitude umuntu abalayo. NgesiNdebele angazi kumbe ngumnakano othile umuntu abalawo nxa ekhumbula isabatha. U-Isaya ngu-58 verse ngu-13 lo-14. Ithi yona lapha inkosi ithi, uba ungoni isabatha, ungenzi umsebenzi wakho ngosuku lwami olungcwele, ulibize isabatha ngokuthi liyintokozo, losuku olungcwele lenkosi ngokuthi lulodumo, uba ulihlonipha ngokungahambi lokungasebenzi ngalo, lokungakhulumi ize, uzafumana intokozo kimi. Ngizakukukhweza ezintabeni eziphakemeyo zomhlaba, ngikuphe ilifa likaJakhobe ukhokho wakho ukuba ulidle, ngoba umlomo wenkosi ukukhulumile. So lapha uNkulunkulu uveza ukuthi isabatha kumele libe lusuku lwentokozo, usuku olungcwele olungafani lezinye insuku. Kumele ukuthi nxa silikhangele, sokukhulunywe lapho ukuthi akumelanga kube lusuku lokudana, kumele kube lusuku lwentokozo, ukuthi nxa ngicabanga ngalo ngilibone soluphuza ukufika. Ungakhumbula ukuthi kudala abadala babesebenza emadorobheni, kwenye isikhathi engxenye liyacheba, engxenye kumbe kuvutha isitshwala ngamanzi, kodwa lingezwa kuthiwa ubaba uyabuya, kuba lokunye ukuqundwa, ukukhangelela. Khangelela okumangalisa ukuthi mhla ubaba ebuya lesitshebo siyatshintsha. Labanye abantu engxenye omakhelwane akade besincindezela lapha, mhla ubaba bebuya siyakwazi ukuthi indaba zonke ziyalungile. So isabatha kumele libe njalo. Nxa abantwana labazali belikhumbula, kumele bakhumbule ukuthi usuku lolu lusuku lwentokozo, lusuku lwenkululeko. Ukudla kwakhona kuspecial, yonke into ispecial, ngisho lezi zisebenzi eziyabe ziqhatshiwe emakhaya. Ziyathakazela lolu suku ngoba ziyakwathi zizahamba ziyehlala enkonzweni yinye labaqhatshi bazo. Kungabi khona ukuthi lo yisisebenzi, lo ngumqhatshi, ngoba uNkulunkulu uphatha bonke abantu ngendlela efananayo. So lusuku lwentokozo, lusuku lwenkululeko. Kumele ukuthi abantu balubize ngokuthi luyintokozo, kungabi khona ozithokozisa yena esenza, iBhayibhili lesikhiwa ithi ama-personal pleasures, ukwenza izinto ezithokozisa umuntu, kodwa kumele kwenziwe intando kaNkulunkulu, hatshi le nhambo futhi zomuntu, kodwa kwenziwe intando kaNkulunkulu, kube lokuthokoza ngosuku lweSabatha. Ngicabanga, mfundisi, ukuthi omunye wakasikhuluma wathi intsho lenkabi zangakibo zasezikwazi ukuthi lamhla liSabatha, sibotshwa lamhla ngeSabatha. Ake sikhangele, mfundisi CK, indaba kaNehemaya labathungameli. Siyabonga. UNehemaya ngu-13, ivesi ngelika-15 kusiya kwelika-21. Lapha uNehemaya ukhuthaza abathungameli leziphathamandla ukuthi zikhuthaze labo ezibathungamelayo ukugcinwa kweSabatha. Ngizafunda-ke lapha. Babe yibo abahamba phambili. Babe yibo abaligcinayo behamba phambili, ukwenzela laba ababathungamelayo babone isibonelo esihle kubathungameli. Ngiyafunda lapha kuNehemaya ngu-13, ivesi ngelika-15 ngiye kuma kwelika-21. Ithi, "Ngalezo nsuku ngabona abantu bakoJuda benyathela izikhamelo zewayini ngeSabatha, bethatha lamabele amaningi bewathwalisa obabhemi, lewayini, lezithelo zevini, lezomkhiwa, lazo zonke inhlobo zemthwalo, bezingenisa eJerusalema ngeSabatha. Ngabaxwayisa," ngumthungameli uNehemaya lo, "ngabaxwayisa mhla bethengisa ukudla. Abantu baseThaya labo ababehlala phakathi komuzi baletha inhlanzi lenhlobo zonke zempahla, bazithengisa ngeSabatha kwabakoJuda laseJerusalema. Ngazisola izikhulu zakoJuda, ngathi kuzo, buyini lobo bubi elibenzayo ngokungcolisa usuku lweSabatha na? Kabenzanga nje okhokho benu loNkulunkulu wethu kehliselanga kithi lakulumuzi bonke lobu bubi na? Kanti lina nkona lisandisa ulaka lukaNkulunkulu kaIsrayeli ngokungcolisa iSabatha. Kwathi lapho sokuqala ukuba mnyama emasangweni aseJerusalema lingakafiki iSabatha, ngathi iminyango kayivalwe." Umthungameli lo. "Ingavulwa kuze kwedlule iSabatha. Ngabeka ezinye inceku zami emasangweni ukuba kungangeniswa mthwalo ngosuku lweSabatha. Abathengi labathengisi benhlobo zonke zempahla balala ngaphandle kweJerusalema kanye loba kabili. Ngabaxwayisa ngathi kibo," ulalela isixwayiso sakhona, "lilalelani eduzane lomduli na? Uba liphinda futhi, ngizalibopha. Kusukisela kuleso sikhathi kabasenzanga futhi kabasebenzanga futhi ngeSabatha, njalo kabalingcolisanga." So sithola umthungameli lapha olesibindi, okhuthaza abanye abathungameli abasebelibele ukuthi iSabatha kumele ligcinwe, abuye futhi akhuthaze lalabo abathungamelayo, abuye futhi abathathele amanyathelo ukuthi bangayekeli ukukwenza. Yena njengomthungameli obekwe nguNkulunkulu ulomlando ukuthi abone ukuthi iSabatha kumele ligcinwe. Kanjalo kithi njengabathungameli kumele sibone ezimulini zethu ukuthi iSabatha liyagcinwa, ezinkonzweni lapho esithungamela khona kumele sibone ukuthi iSabatha lenza njani, liyagcinwa. Mfundisi, into osuyikhulumile ithathela mina isikhathi silomhawu, ungithathele emlonyeni ukuthi ubuthungameli buqakathekile. Kunjani? Usukele emulini, ubaba ngumthungameli. Usukubeke kwabasobala ukuthi obaba kabathungameli imuli zabo. Kunjani? UNkulunkulu ukhangele ukuthi wathunga, and uNehemiya uyasitshengisa ukuthi umthungameli kathungameli ephambili. Kunjani? Angahambele emuva. Isibonelo. Abe isibonelelo futhi, ahle avala amagedi. Mina ngilo baba mkhulu, singubaba mkhulu, ngumani makhe kamama onzalayo umpofu. Ukhulu wami umpofu wawungazi wayechitha lamanzi, wayebacabanga ukuthi kona hayi, wayelukhuni kakhulu, wayekuthi angufica usupheka ngeSabatha imbiza yephula lidli yabaye bangathi khona hayi, wayemubi kakhulu, kodwa-ke wayetshengisa ukuthungamela. Ukuthi abantu abakwazi ukuthi uNkulunkulu athe kungcwele kunjani? Kungcwele. Kungcwele. Bafundisi, kuyamele siphangise isikhathi sethu, ngani sesihamba. Ake sikhangeleni indaba eka ngu-Isaya. Isaiah. Ye, u-Isaya, mfundisi ophila phana. Uthini u-Isaya? U-Isaya uthi yena abagcina usuku lwesabatha uNkulunkulu. Asaqambanga ukuthi nguchapter bani abalaleli. Isaiah chapter 56 ivesi ngu-2 sisiya ku-7. Aha. Singayifunda yonke but ngizathinta uvesi 5 lo-6 lapha. Aha. Ithi yona abagcina usuku lwesabatha ngizabanika endlini yami langaphakathi kwemiduli yami isikhumbuzo lebizo elingapheliyo elingayikukhohlakala. Ibisisithi yona labezizwe abazihlanganisa lenkosi ukuyikhonza lokuthanda ibizo layo babe yizinceku zayo bonke abagcina isabatha bengaloni. Ungafunda laphana iyaveza izibusiso okuthiwa bazaziphiwa laphana, kuthiwa bazaphiwa ibizo elingapheliyo. So usuku lwesabatha luyaletha izibusiso kumbe lwenza kube kuhle kulabo abalugcinayo. Nxa ungakhangela kuhle kulokhu kugcizelelwa lapho ukuthi labezizwe. So uNkulunkulu kehlukanisi bantu, isabatha kasola amaJuda, ngelabo bonke abantu abakhonza uNkulunkulu. UPaul uyakugcizelela ukuthi akusela mJuda, akusela owezizwe. So abagcina usuku lwesabatha uNkulunkulu uyababusisa kuzigaba zonke zempilo. Singakhangela amaJuda bayaphumula ngesabatha kodwa banothile Kakhulu. Ukuyedlula phose abantu abaningi emhlabeni. Kakhulu. Kodwa bayaphumula, basebenza 6 days, ba-strict futhi. So ukusebenza insuku eziyisithupha kakuyenzi ukuthi umuntu alahlekele. Ukuphumula ngesabatha kuyaletha izibusiso. Ngiyalithanda ibala mfundisi elithi izibusiso. Isikhathi silomhawu kodwa-ke ngiyalithanda. Ngoba izibusiso yinto enhle. Yithi. Sikithi. Ngicabanga nxa kade ukhuluma ngebhasi, mina ngakhulela ekhaya. Nxa kwakubuya kule bhokisi leliyana, i-card box leliyana. Phakathi kwakwebele izinto ezimnandi ezinhle. Izibusiso. Ezithi chwaka chwaka. Izibusiso. So isabatha libuya lilani? Lilezibusiso. Ngizusitsho njalo. Abapristi ke kuthiwani ngabo? Siyabonga mfundisi. KuEzekiel ngu-22 ivesi ngelika 26. Uyakhala lapha uEzekiel umprofeti ngenxa yokungagcinwa kuhle kwesabatha ngabapristi. Ngizafunda lapha. UEzekiel ngu-22 ivesi ngelika 26. Ithona ke abapristi balo bawaphule umlayo wami, bangcolisa izinto zami ezingcwele. Kabenzanga umahluko phakathi kwezinto ezingcwele lezingangcwele, futhi kabawufundisanga umahluko phakathi kwezinto ezingcolileyo lezingangcolanga. Badelelile amasabatha ami, ngangcoliswa phakathi kwabo. So ngamanye amazwi lapha uIsaiah uyakuveza, NguEzekiel. uEzekiel uyakuveza, sorry, ukuthi abathungameli laba abagoqela abapristi ngitsho labafundisi okumele babe yisibonelelo ebantwini. Okumele bafundise futhi abantu ukugcinwa kwesabatha. Kabakwenzanga. Yibo abaphambili. Yibo abaphambili. Babe sebengcolisa ke lokho uNkulunkulu athe ukuphawulile wakubeka eceleni kwaba ngokukhethekileyo. Ngamanye amazwi kwenze kube lula ukuthi abalaleli ukuthi nxa sithi ukungcolisa isabatha yikwenzani, yikusebenza ngalo, angithi? Yikusebenza ngalo, ukuthengisa ngalo, ukwenza into eyansuku zonke. Efana Okungamelanga yenziwe ngesabatha, okumele yenziwe ngensuku eziyisithupha, kodwa okungamelanga yenziwe ngosuku lwesikhombisa olulisabatha lwenkosi. So lolu suku lolu alufanani lezinye insuku, lukhethekile. Ngenye indlela mfundisi kulezinto ezingambi. Angithi? Ngibeka isibonelelo, ukuhamba uyehlakula ensimini yakho kuqondile. Kuqondile. Angithi? Kodwa nxa ususiyahlakula ngosuku lwangesabatha, Akusaqondanga. usungcolisa isabatha. Kunjalo, mfundisi. Ngenza ukuthi abantu bakuzwise kuhle abalaleli ukuthi Kunjalo, mfundisi. nxa sikhuluma ngokungcolisa isabatha sikhuluma ngento enjani. Ngento enjalo. Ukuthengisa. Ukuthengisa ukuthi uthole inzuzo phakathi kwensuku zokumele umele uthengise ngazo kulungile. But ungakwenza ngesabatha, usungcolisa. Usungcolisa isabatha. Isibusiso besikhulunywa ngumfundisi uOB Mpofu lapha awusitholi. Awusitholi. Awusasitholi. Awusasitholi. Ake sikhangeleni bafundisi lapha uAmos la uyakhala. uAmos ukhala esithini mfundisi? uAmos uthi yena kulabantu ababe befuna isabatha libuye lidlule. Ngu-8 verse 5, angithi? Ithi yona uAmos 8 verse 5 lapha. Lina elithi ukuthwasa kwenyanga kuzadlula nini ukuze sithengise amabele ethu. Lesabatha lizaphela nini ukuze sidingise amabele, sithengise amabele ethu. Senze isikali sokulinganisa sibe sincane kodwa imali ibe nengi. Sikhohlise ngesilinganiso. So ithi yona kulabantu lapha bathi ababona ngathi isabatha liyangenela ezintweni zabo, liyabaphambanisa. Kufana nokuthi kudala kwesinye isikhathi kwakubuya abanye abantu bezovakatsha ngikhaya. Omunye umuntu engxenye abezovakatsha, abanye babe bethanda ukudla, singabantwana sasingakuzwisisi. Ebelifuna umuntu lwana ayenze masinya ahambe. Ubuzwa siphambanisa. Vele umuntu lo uyahamba nini? Sokulabantu abathi isabatha vele liyahamba nini? Ngenza imali. Ngenza imali, kuyinto lokho sokundisturba ezintweni zami. So ngomcabango abantu abanjalo sebeyephulile isabatha. Lanxa engabe senkonzweni, lanxa engazange aye emasimini. Hayi, uyabe sebenze ngenhliziyo, ngengqondo. So uNkulunkulu uyakukhuza futhi khonokho ukuthi ukugcina isabatha kuyedlula i-physical, esingathi thina isikhiwa yi-physical keeping of the Sabbath, ukuthi angiyangabamba ngesandla kuphela, kodwa kuyagoqela lengqondo ukuthi ngicabangani ngosuku lwesabatha. Yikho esikufunda lapha. Mfundisi, akuncedisi yini ukuthi abalaleli bakuzwisise ukuthi ake sikhiphe lezi zinto lezi zama-WhatsApp, ke sibeke eceleni? Ye, konke khonokho. Ngoba khonokho vele kuyangena ezinye izinto. Kuyasibuyisela. Ngesabatha abantu kuyakhuluma abantu abaningi, ugcine kuthatha ingqondo yakho vele kususe emumweni wani wenkonzo. So usuku lolu kumele sibili silulinde kuhle. Lokunye mfundisi enxa esingakuncedisa abalaleli ukuthi akula kulahlekelwa ngokungasebenzi ngesabatha. Akula mali engakulahleka. Ukhulumile ngesibusiso. Idole elibusisiweyo kalifani le $2 engabusiswa. Futhi lingenza okwedlula even $10 itholakale ngesabatha. Ngoba nxa ususebenza ngesabatha kulento eziningi ezingathatha i-$10 leyana uyibona ingasekho, ikulahlekele imali eningi, kodwa le dola elilesibusiso sikaThixo uyabona ephila kuhle. So kumele siyigoqe bafundisi indaba yethu. Nxa sikhangela ngokungcoliswa kwesabatha, mfundisi CK, ngamafitshane. UEzekiel ngu-20 verse ngelika-16 mfundisi. UEzekiel umprofethi ukhala ngokumemetheka kokungcoliswa kwesuku lwangesabatha. Ithi yona iBhayibheli lapha, ngoba bala imithetho yami, kabahambanga ngezimiso zami, bangcolisa amasabatha ami, ngoba inhliziyo zabo zathanda izithombe zabo. Ngamanye amazwi lapha ukubeka kube sobala ukuthi okwenza ukuthi bangagcini imithetho kaNkulunkulu kulezinye izinto abazithandayo ukwedlula lokho okumiswe nguNkulunkulu okusemthethweni kaNkulunkulu. Khonokho kuba yizithombe okwenza ukuthi isabatha lingcoliswe, ngoba siyabe sidonswa yilokho esikuthandayo esikulalelayo ukwedlula uNkulunkulu. Isibonelelo mfundisi esiseduzane ngesiqeda kukhulunywa ngapha ukuthi umuntu angathanda imali. Kunjalo. Uyabe secabanga ukuthi nxa ngingasazange ngayathengisa ngesabatha, nxa ngingazange ngiyakwenza izinto zami ngesabatha. Abanye bathi ibhizinesi ihamba kakhulu ngesabatha. Ngabona uSathane wakwenza ngabomu. Imali sokuyisithombe soneso. Sokumele sigqibe bafundisi ngokuthi u-Isaya uthini ngomhlaba omutsha ngamafitshane. U-Isaya ngu-66 verse ngu-22 lo-23. U-22 uthi ngizakwenza iphezulu izulu elitsha lomhlaba omutsha. U-23 abe sithi yena inyanga ngenyanga ekuthwaseni kwenyanga, ngeviki ngeviki ngesabatha, bonke abantu bazakuza badumise phambi kwami, itsho inkosi. Sokuthi ukuthi ezulwini iphakade lonke siyabe sikhonza nini? Ngesabatha. Kusekucineni kuka-Isaya lapho. So nxa sikhonza ngesabatha khathesi siyalabila kumbe sizuza inzwisa yalokho esiyakwenza ngaphi? Ezulwini. Kufana lokuthi abantu nxa kuma-sports kuyapractizwa ungakayingena ematchini. So nxa sikhonza ngesabatha khathesi sipractice esiyakwenza iphakade lonke ngaphi? Ezulwini. So kuqakathekile ukuthi sihle siqalise nini? Khathesi. Sinambithe khathesi. Sihle siqalise ukunambitha khathesi. So isabatha is not temporary. Hayi, it is here to stay forever. Forever. Liyaba khona iphakade lonke. Mfundisi CK. Siyabonga mfundisi. Practice makes it perfect, batsho njalo. Hallelujah. Balaleli, siyabonga kakhulu isifundo esimangalisayo abafundisi abasinika sona. Ngithemba liphathisekile. Kasidibaneni njalo kuviki elizayo ngesikhathi esifananayo endaweni efananayo. Inombolo zocingo 0718444196 lo 0786204000. Inkosi ibe lani, inkosi ilibusise. Sidibane njalo ngesikhathi esifananayo. Siyabonga.